Mir gi ganz gären op Chamonix an d'Vakanz. Mir hunn einfach immens gären déi Bierger, mir hunn gären d'Vue op de Mont Blanc, mir gi gären do spadséieren. Wat net geplangt war, dat ass, dass mäi Meedche 6 Wochen ze fréi op d'Welt komm ass an en plus an der Vakanz. Glécklecherweis si mer Member bei der Air Rescue an d'Air Rescue ass eis mam Fliger siche komm an huet eis zeréck op Lëtzebuerg bruecht. Kommt bei eis, ier mir bei iech kommen. Gitt nach haut Member!